2 aydan fazladır öksürüyorsak bu artık kronik öksürüğe giriyor. Bu hem hastaları hem de bizi en fazla zorlayan öksürük tipi aslında. Çünkü hani kronik öksürüğün kapağını açtığımızda altından pek çok sebep çıkabiliyor, pek çok patoloji çıkabiliyor. Birbirinden çok bağımsız farklı patolojiler çıkabiliyor. O yüzden ben 2 aydan fazladır öksürüyorum diyen hastada mutlaka elbette biz hastamızı ayrıntılı dinliyoruz, hikayesini alıyoruz, muayenesini yapıyoruz ama bu aşamada ayırıcı tanı için ek tetkiklere de başvurmamız gerekebiliyor. Hı hı. Şimdi hikaye en önemli şey. Biliyorsunuz siz de hekimsiniz. Tanıya giden yolun yarısı zaten doğru hikaye almaktan geçiyor. Kronik öksürükte de çok önemli bu. Her şeyini soruyoruz hastanın. Yani nerede doğdun, nerede yaşadın, ne iş yapıyorsun, hobilerin nedir, işte sigara içiyor musun? Doğum ağırlığına varana kadar her şeyi soruyoruz ki bu bizde farklı kapılar açıyor. Acaba o hastalıkta bu da olabilir mi, bundan öksürüyor olabilir mi gibi farklı farklı kapılar açıyor. Kullandığı ilaçlar, ek hastalıkları, hali hazırda var olan hastalıkları bunların her biri çok önemli kronik öksürükte tanıya ulaşmak için. Örneğin sigara dedik. Örneğin ilaç dedik mesela sizinle çok ortak hastalarımız oluyor. Hastamız diyor ki evet ben ilaçlar kullanıyorum işte şu ilaçları kullanıyorum, şu tansiyon ilacını kullanıyorum. Örneğin ACE inhibitörü dediğimiz tansiyon ilacı öksürük nedeni olabiliyor. En sık kronik öksürük nedenlerinden bir tanesi olabiliyor. Soruyoruz ki ne zaman başladı öksürük? Şu zaman. İlaca ne zaman başladı? İşte o zaman başladım. Hemen bu bize zaten tanı koydurabiliyor. İlacı kesmek öksürüğün çözümü olabiliyor. Hastamıza diyoruz ki başka hangi hastalıkların var? İşte diyabetim var. Diyabet hastasında kronik öksürük nedeni olabilecek, diyabetin kolay gelişimi sağlayabilecek bir takım akciğer patolojileri var. Örneğin pnömoniler, örneğin tüberküloz, şeker hastalarında yani verem, evet zatüre. Verem hastalığının diyabet hastalarında görülme olasılığı sağlıklı insanlara göre neredeyse 7 kat artmış olabiliyor. Kalp yetmezliği olabiliyor hastamızın mesela. Diyoruz ki daha çok ne zaman öksürüyorsun? Gece yatınca öksürüyorum, oturunca daha rahatım. Kalp yetmezliği de var. Kalp yetmezliği öksürüğü, akciğer ödemi öksürüğü olabilir mi? Buralardan yola çıkarak tanıya ulaşmaya çabalıyoruz. Sigara çok önemli mesela. Kronik öksürüğü olan hastalarda. Sigara içiyorum diyorsa bir kişi başlı başına, tek başına sigara bile öksürük nedeni olabiliyor. Çok önemsemiyor aslında hastalarımız. Hani öksürüyor musun? Evet öksürüyorum. Sigara içiyorum hocam diyor, ondan öksürüyorum. Her sabah öksürüyorlar, her sabah balgam çıkarıyorlar sigara içenler. Ama ekran başındaki seyircilerimiz unutmasın ki evet sigara öksürük nedeni olabilir ama sigaranın yaptığı çok ciddi hastalıklar var. Bu özellikle koahı atlamamıza yol açabiliyor bu düşünce ya da işte akciğer kanserini atlamamıza yol açabiliyor. Bir kişi sigara içiyorsa ve kronik öksürüğü varsa biz mutlaka acaba koah olabilir mi? Acaba akciğer kanseri olabilir mi diye de değerlendiriyoruz. Eşlik eden semptomlarını hemen sorgulamaya başlıyoruz. İşte nefesin daralıyor mu diyoruz, hırıltı duyuyor musun, yoğun balgam çıkartıyor musun? Koahın erken dönemlerinde bu bahsettiğim semptomların hepsi bir arada olmayabiliyor. Yani bir sigara içen bir kişi özellikle uzun yıldan beri de sigara içiyorsa, kronik öksürüğü de varsa nefes darlığı olmasa dahi koah açısından bir değerlendirme yapmak gerekebiliyor. Akciğer kanseri tabii çok önemli. Kronik öksürük nedenlerinin altında ortaya çıkabilecek, hayatı tehdit edebilecek bir hastalık. Seyircilerimiz lütfen ihmal etmesinler. Uzun süredir öksürükleri varsa mutlaka bir hekime başvursunlar. Çünkü akciğer kanseri ne yazık ki genellikle geç evrede tanı koymamıza yol açan bir kanser türü. Çoğu zaman ağrısı olmuyor, sızısı olmuyor. Akciğerde görüyoruz 20 santim kitlesi var ama ağrın var mı? Yok. Herhangi bir sıkıntın var mı? Yok. Öyle bir tabloyla da gelebiliyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka bir işin uzmanına başvurup uzamış öksürüklerde
kanser olabilir miyim, koah olabilir miyim gibi bir değerlendirme yapmak lazım. Hastalarımıza yine dediğim gibi mesleki sorgulamalar yapıyoruz. Bir takım meslek hastalıkları var kronik öksürüklere yol açabilen. Bursa'da zaten bir sanayi şehri. İşte çalıştıkları ortamda nefeslerine çektikleri herhangi bir kimyasal metal tozları, işte solventler, gazlar, bunların hepsi akciğerde kronik bir bronşit benzeri meslek hastalıklarına yol açabiliyor. Pneumokonyozlar var. Yine özellikle bu sanayi sektöründe çalışanlarda, inşaat sektöründe çalışanlarda, kömür madeninde çalışanlarda gördüğümüz, bu kot taşlama tekstil sektöründe çalışanlarda gördüğümüz pneumokonyoz dediğimiz meslek hastalıkları kronik öksürük nedeni olabiliyor. O yüzden meslek sorgulamak çok önemli. Kuaförler mesela, çok sık onlarda astımla karşılaşabiliriz. Meslek astımıyla karşılaşabiliyoruz. O boyar maddeler, renk açıcıların yaptığı solunum yolu tahrişiyle birlikte öksürük illa nefes darlığı olması gerekmiyor. Bir meslek astımı şeklinde de karşımıza çıkabiliyor kuaförlerde. Ev hanımları da aslında risk altında. Onlarda ne görüyoruz? O da bir meslek. Aslında zor bir meslek. Bütün gün o evin işleriyle uğraşmak kolay değil. Bizim Türk hanımları da biliyorsun şeyi çok severler. Yani temizliği çok severler. İşte çamaşır suyunu tuzluyla karıştıralım, daha temiz olsun, ortam daha hijyen olsun. Onlarda da mesela o klorinli nefese çekmelerinden kaynaklanan solunum yolu patolojileri, kronik öksürükler, hava yolu aşırı duyarlılığına yol açıp en ufacık bir işte tekrar kolonya kokusuyla, kimyasalla, gazla, tozla hemen öksürük krizlerine girmeye yol açabiliyor. O yüzden dediğim gibi hikaye çok çok önem arz ediyor bizim kronik öksürükte nedenleri anlayabilmemiz için. Yani o zaman şuradan bizi izleyen, bir şekilde açıp da o sırada temizlik yapan ev hanımları veyahut da evdeki diğer bireyler, erkekler de temizlik yapabilir lütfen. O çamaşır sularını tuz ruhu denen diğer maddelerle, hatta hiç almayın o tuz ruhunu, eve bile sokmayın. Bu bir temizlik anlayışı değil. Hastanelerin şartlarında sterilizasyon gerekmiyor evdeki tuvaletlerde. Daha çok onu yapan kişiye çok büyük zararı var. Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Astım hastalığı oluyor ya da başka bir şeyler oluyor. Bir çeşit. Yani öncelikle bir hava yollarında bir aşırı duyarlılığa yol açıyor. İşte hava yolunda yaptığı o yanıkla birlikte, o kimyasal yanıkla varsa, tabii o da olabilir. Yoğun maruziyetlerde olay astıma doğru da evrilebiliyor. O yüzden bu tür davranışlarda hiç bulunmamak lazım. Sağlıklıyken sağlıksız noktasına getiriyor. Evdeki ev içi kimyasallar çok kesinlikle. Gerçekten küçük önlemler ama önemli şeyler. Evet. Diyelim ki hastamız dedi ki benim hiç sorguladık. İşte sigara içmiyor, hiçbir ek hastalığı yok, ilaç kullanmıyor, öksürüğe neden olacak. Ama yine de öksürüyor. 2 aydan fazladır öksürüyor. Bu grup hastalarda bizim %90 oranında en sıklıkla karşılaştığımız neden olabilecek 3 hastalık var. Bunlardan bir tanesi gastroözofajiyel reflü hastalığı, bir tanesi astım, bir tanesi de üst hava yolu öksürük sendromu adını alan, hani kabaca geniz akıntısı sendromu ya da geniz akıntısı hastalığı diyebileceğim tablo. Bu 3 tablo başka bir problem yoksa en sık gördüğümüz neden. İstersen bunlardan da kısa bahsedeyim. Evet, olabilir ama hocam bir şey soracağım. Bu kronik öksürükten bahsederken genetik önemli mi? Hani bir evde böyle öksüren insanlar çoksa aslında belki bir yatkınlık var mıdır? Çocuklarda da böyle olur mu? Bir genetik önemli mi bu? Genetik önemli. Bazı hani kronik öksürüğe neden olan bazı patolojilerde genetik önemli. Evet, mesela kanser. Akciğer kanserinin de genetik bir yatkınlığı olduğu son yıllarda kanıtlanmış durumda. Hani kansere eğilimli onkogen dediğimiz kansere evrilebilecek genlere sahip olan aile bireyleri var. Astım mesela genetik çok önemli. Astımda bir ebeveyn astım hastasıysa çocukta
gelişme oranı %25. Her iki ebeveynde de astım varsa bu oran %50'lere çıkıyor. Yani anne, baba veya büyükler, dedeler, anneanneler kesinlikle evde öyle. yani aile bireylerinde Aynen. birinci derece Kesinlikle. akrabaları astım hikayesi varsa hele ki alerji astım. Alerjide, özellikle alerji